Galuh tadiam. Hiih, bujur jua pang pas suruh kita haja. Tapi aku riputnya saban hari manyuruhi inya tarus. Mandi disuruh, makan disuruh, bagawi disuruh, samunyaan harus disuruh dahulu. Dasar bungul, jar Galuh. Kaina ikam pacangan tabiasa ai, Luh ai, jar Misnah langsung tatawa. Babarapa bulan imbah tu Galuh batianan pulang. Sakali ngini inya diharagu lakinya lawan baik bangat. Lakinya manggawi samunyaan gawian di rumah sabalum tulak bagawi. Wayah itu Galuh gawiannya cuma guring-guring. Pandiran tatangga di parak rumahnya mulai manguyai rumah tangga Galuh lawan Anang. Mungkin kana pirunuk si Galuh ngintu, jar urang mulai curiga. Singkat kisah, kandungan Galuh sudah mamasuki 7 bulan. Mamanya Galuh mulai auran, saban malam Jumahat bulang bulik ka rumah Galuh sagan mambari pilungsur baranak. Mamanya Galuh ngini sabujurnya jua sudah curiga lawan minantunya nang mulanya katuju balalah lawan kasar, malah jadi katuju marumah lawan lamahan parhatian banar lawan Galuh. Luh, ikam jujur haja nak lah. Apakah bujur ikam mambari pirunduk ka anu lakimu ngintu? Ditakuni mamanya Galuh malam itu. Pirunduk napa, Ma? Galuh kada suah mambari ngapa-ngapa ka anu Anang. Mungkin inya tu sudah sadar lawan kalakuannya salawas ngini, Ma. Karna kalakuannya jua pang, anak nang Galuh kandung sumalam tu mati, jar Galuh sinis. Hiih ai amun nang kaya itu. Syukur kada nang kaya nang dikuyai urang, jar mamanya Galuh. Amun ikam sampai nang kaya itu, ikam pacang badusa. Ikam amun mati kada pacangan ditarima bumi. Apalagi ngini ikam rahat batianan lawan satumat lagi cagaran baranak, jar mamanya Galuh pulang. Galuh mandangus, sangkal mandangar papadahan mamanya. Dalam hatinya asa yakin kada pacangan tajadi napa-napa lawan diri inya. Luh, isuk amun mandi ingatilah, rambutmu dikinum. Amun baunya kaya biasa haja, berarti amun proses maranakakan anak ikam pacangan lancar, ujar mamanya pulang. Inggih, Ma ai, kaina ulun anu ai, jar Galuh. Hiih ai, mama bulik dahulu nah, jar mamanya parmisi. Isuknya rahat Galuh mandi. Inya maumpati jar mamanya sagan manginum banyu rambut kusawan nang paampihan. Astaga, kanapa bau bangkai? Garunum Galuh hara. Inya manahan niat cagaran manginum banyu rambutnya. Imbah babaju Galuh bahancap ka rumah mamanya. Bamaksud manakuni bau bangkai nang tacium di rambutnya pas inya handak manginum tadih. Tapi apa handak dikata, pas Galuh bajalan gagarusuh, batisnya tasipak batu lawan tahantak. Sakit nang liwar bangat dirasaakan Galuh di parutnya. Urang-urang manuntii Galuh sagan manulungi lawan Galuh. Bubuhan warga maangkat lawan mambawa ka rumah kuitannya. Astagfirullah Galuh, kuciak mamanya malihat awak Galuh diangkat babarapa urang bubuhan warga. Kanapa anakku? Takuni mamanya kuringisan manangis. Tahantak di jalan, Cil ai, jawab salah saikung warga nang maantar Galuh. Kanapa bisa kaya ini, ya Allah? Kuringis mamanya. Inya tahantak, tatiharap, Cil ai, parutnya kana batu kartak, jar warga nang lainnya mangisahakan. Galuh arunuh-arunuh kasakitan. Bidan jua sudah dikiau. Jar bidan, akibat tahantak, kakanak di kandungan kamungkinan pacang taparanak kada cukup bulannya. Lawan bujur haja, kada lawas imbah itu banyu tutuban pacah. Proses maranakakan kakanak ngintu balangsung lawan asa bacampur kasadihan. Ayu hajan lagi, Luh, jar bidan. Aku sudah kada tahan, jar Galuh. Kayapa ngini, Ni? Jar mamanya Galuh. Minta banyu lawan tipakan, jar bidan ngintu. Mamanya Galuh bahancap maambilakan banyu lawan tipakan, imbah tu diunjuknya ka anu bidan ngintu. Tipakan ngintu dipirik lawan dicampur lawan banyu. Bidan ngintu mambacaakan sasuatu ka banyu tipakan ngintu. Bagimitan Galuh mulai mahajan lawan sakuat-kuatnya. Dalam babarapa kali mahajan, akhirnya anaknya taparanakakan jua. Tapi Galuh kana pandarahan nang liwar bangat saimbah tabaranak. Lawan hanya babarapa manit, bahinak nang paampihan. Galuh maninggal dunia. Kada sawat maminta ampun maap lawan lakinya. Pas Galuh ngini maninggal dunia, babarapa urang warga nang lalakian bahancap mancarii Anang, lakinya si Galuh, mamadahakan parihal si Galuh. Anang, baiknya tu ikam hancapi bulik ka rumah mintuha ikam. Ada habar buruk parihal bini ikam, jar Suanang Bahruni, paamangan diujud ulih si Galuh. Habar buruk napa, Suanang? Takuni Anang. Bini ikam tadi tahantak dikartak, lawan inya tu dibawa ka rumah mintuha ikam. Tutubannya pacah. Galuh kawa ai mangaluarakan anak buhanmu, tapi bini ikam kada salamat, Nang ai, jar Suanang Bahruni. Lintuhut Anang asa lamah salajur. Banyu matanya barabayan. Anang bukah maninggalakan Suanang Bahruni lawan babarapa urang nang lainnya. Anang bukah lawan banyu mata nang masih gadabukan guguran matan kalubung matanya. Galuh, Galuh, kuciak Anang kada maingat. Imbah sampai di muhara lawang rumah mintuhanya ngintu, pas Anang masuk rumah ngintu, talihat mintuhanya lagi mangilik kakanak halus nang disalimuti tapih bahalai. Di sana talihat jua Galuh tarabah lawan awak bagian bawahnya badarah. Anang bakuciak mangiau ngaran Galuh, salajur taduduk lamah di higa mayat bininya ngintu. Babarapa urang warga lainnya mulai mambarasihi darahnya ngintu. Karna hari sudah puhun kamarian lawan pina kada sawat sagan manguburakan janajah Galuh. Jadi malam itu buhannya samalaman kada baguguringan manjagai mayat Galuh sambil mambacaakan Yasin di higa janajah. Anang malam itu talihat anih bangat. Duduk di buncu panampik lawan pina mangalamun. Lawan satutumat pina baunggut. Bahruni, kalihatannya Anang tu sudah kada biris. Itihi ngintu, matan tadi duduk di situ haja, jar Gulu Madi. Hih, kada bagus bapandir nang kaya itu, sahuti Suanang Bahruni. Isuk harinya manguburakan janajah Galuh lancar haja. Hari itu warga buhan bibinian bakumpul di rumah mamanya Galuh mambantui bamasak-masakan maaruah turun tanah. Parak kamarian samunyaan masakan sudah tuntung dimasaki, lawan sapalih acil-acil nang tadi mambantui mulai parmisi bulikan hagan mandian lawan basisiap babulik pulang saruan ka rumah mamanya Galuh. Bubuhan lalakian sapalih bakiauan atawa basaruan. Mamanya Galuh duduk di dalam kamar sambil mangilik kakanak halus nang tantunya anak Galuh wan si Anang ngintu. Sudah parak magrib, lawan acil-acil nang tadi parmisi bulikan sudah badatangan pulang ka rumah mamanya Galuh. Ah! Kuriak saikung acil-acil nang hanyar haja masuk ka padapuran. Kanapa, Cil? Ditakuni Suanang Bahruni. Tadi ada urang masuk di dapur, imbah tu bahilang di buncu situ. Awan pas maitihi makanan ngini, sakalinya sunyaan makanan ngini basi, Run ai. Padahal hanyar satumat ditinggalakan, jar acil pina bakirik. Suanang Bahruni managuk liur. Mimang sidin hudah marasa ada nang anih pas waktu manguburakan tadi. Tapi asa-asaan ngintu dilaluakan Suanang Bahruni. Kada bulih pang baparasangka nang kada baik, apalagi Galuh tu kamanakan, jar hati Suanang Bahruni. Luku haja ngintu urang gila nang rancak kujuk-kujuk di kampung kita, ujar Suanang Bahruni. Aku asa kada nyaman awak, Run ai. Aku parmisi bulik dahulu lah, jar acil-acil ngintu balalu bajalan kaluar matan lantai padapuran. Malam kadua. Ma, "Ma," jar suara matan rumah mamanya Galuh. "Siapa ngintu?" takuni mamanya Galuh. "Au, Ma, au," sahut suara ngintu. "Astagfirullahaladzim," ucap mamanya Galuh manggatar. "Bahruni, Bahruni," kuciak mamanya Galuh bakiau adingnya nang bagana basubalahan rumah lawan sidin ngintu. Kada lawas imbah tu su Anang Bahruni hancap datang ka rumah mamanya Galuh. "Kanapa, Ka?" takuni su Anang Bahruni. "Tadi aku mandangar suara urang di luar rumah. Suaranya kaya muntung basumpal, kada jalas. Tapi hatiku asa parcaya amun ngintu nang kaya suaranya Galuh," kuringis sidin galudupan. Su Anang Bahruni taingat hambayang nang dilihatnya tadi urang bajalan kinjat-kinjut pina batis basulait. "Bujurlah, Ka?" jar su Anang Bahruni lawan muhanya pina ragu. "Tahuam lah, aku kada yakin jua pang, Run ai," sahuti mamanya Galuh lawan muha pina sadih. Sakalinya hantunya Galuh kada tunggal mandatangi mamanya haja, tapi jua kuliling kampung manakutani bubuhan warga. Isuk harinya kampung ngintu habut karna ditakutani hantu nang ditangguhi tu tumatan panampakan aruah Galuh. Galuh jadi sandah. Kaya itu kukuyaan urang bubuhan kampung ngintu. "Ka, napa pian sudah mandangar habar lah bahwa malam tadi banyak urang rumahnya nang dituntii ulih aruah Galuh nang sudah jadi sandah?" takuni su Anang Bahruni. "Kada mungkin Galuh jadi hantu sandah. Galuh ngintu anakku, aku mandidik inya. Aku tahu Galuh nang kaya apa. Kada mungkin inya manggawi sasuatu nang maulah inya jadi hantu sandah ngintu," jar mamanya Galuh kada tarima anak sidin disambat jadi hantu sandah. Su Anang Bahruni tadiam, kada wani bapandir labih talimpua lagi. Saban malam, mamanya Galuh didatangi tarus ulih hantu anak sidin. Bahkan, suah mamanya rahatan bulik matan sungai dijaga hantu sandah hambayang anak sidin ngintu. Hantu ngintu badiri lawan batis kada tajajak ka tanah, lawan di muntungnya basumpalan cangcut, sambil basuara sasuatu nang kada jalas dipahami mamanya. Wayahitu mamanya garing samingguan labih. Ngintu gin wagasnya imbah dibarii banyu ulih ustad. Kampung wayahitu sudah kada aman lagi karna kahahantuan matan hantu sandah ngintu. Amun hari malam ada masakan di rumah-rumah urang, pasti langsung basi, pina leer karna dikacau diharu-haru pakai tangan. Jar urang tu parbuatan hantu sandah ngintu. Tumatan jam 5 kamarian, warga mulai basintup badiaman dalam rumah, kadada nang waninya kaluar. Wayah dahulu tu masih belum ada WC. Warga mamakai jamban haja di sungai. Sapalih bubuhan warga mamakai kantungan palastik sagan wadah bahira amun kada tahan lagi manahani. Tapi kahahantuan masih batatarusan. Bahkan wayahitu hantu sandah ngintu sudah wani bacungul di hadapan urang. Jar urang nang suah didatangi hantu sandah ngintu, inya manakuni sabuting ngaran. Amun dipahami, sakalinya adalah ngaran lakinya. "Di mana Anang? Di mana Anang?" jar hantu sandah ngintu lawan muntungnya pina basumpalan cangcut. Pastinya siapa haja nang tatamu hantu ngintu pasti bukah tatirajang, lawan isuknya pacangan langsung garing. "Cil, ampuni Misnah, Cil lah. Ulun nang malajari Galuh mamakai pirunduk tu gasan lakinya." "Napa? Ikam tahu lah, Misnah? Ikam tahu napa nang pacangan tajadi ka anu anakku? Pirunduk nang inya barii ka anu lakinya ngintu. Inya jadi hantu sandah wahini. Saban malam mahantui kampung kita." Bihau mamanya Galuh langsung marungkau rambut Misna. Ulun minta ampun, Cil. Ulun gin manyasal bangat, Cil ai. Saban malam inya tarus datang manamui, mahantui ulun. Garaung Misna. Diaku kada tahu lagi nah, napa nang harus digawi sagan maampihi ngini samunyaan. Garaung mamanya Galuh mahamuk. Kasian anakku, ngini sunyaan gara-gara ikam. Ikam malajari anakku baparbuat gawian, nah akhirnya malah Galuh jadi kaya itu. Ingui mamanya Galuh. Ulun kaina mambawa si Anang gasan maampuni, mamaapi ka anu Galuh, supaya arwahnya kawa bakubur tanang, jar Misnah sambil bajauh tulak mancari Anang. Singkat kisah, lawan mata pina mancalung, Misnah tulak ka rumah kuitan Anang. Inya hudah siap manarima nangapa haja nang pacangan tajadi amun inya mangisahakan samunyaan ka anu Anang lawan kaluarganya. Assalamualaikum, ucap Misnah matan luar rumah. Waalaikumsalam, sahuti suara matan dalam. Ada napa, Mis? Takuni kakanya si Anang. Aku handak batamuan si Anang, jawab Misnah pina manggatar. Ikam pucat banar, Mis. Ikam garing kah? Takuni kakanya si Anang. Misnah maindahakan, tarus bamasuk ka dalam rumah. Aku minta ampun maap sabasar-basarnya, jar Misnah bagimit, lalu ai mangisahakan samunyaan. Astagfirullahalajim, jar kakanya Anang takajut asa kada parcaya. Di sini aku nang salah, aku sudah malajari ka Galuh, aku salah lawan jua salah Anang, jar Misnah. Tapi aku mamohon, Anang hakun maampuni lawan mamaapi si Galuh, karna sunyaan ngini kada salah si Galuh. Jaka Galuh kada malihat ikam bagandak, lawan ikam kada suah manjinguki Galuh rahat Galuh kaguguran anakmu, jar si Misnah. Aku kasian lawan Galuh. Jadi bibinian, aku haja kada tega malihat pandaritaan si Galuh. Makanya aku mambaritahu inya cara mamirunduk laki ka inya. Hiih, aku kada manyalahkan sisiapa hal nang ini. Tapi kita harus mambarasihi jua sunyaan ngini lawan Anang. Kaina malam aku mambawa Anang ka rumah Guru Mahmud, jar kakanya Anang. Tarima kasih. Misnah kada wani bulik. Malamnya imbah magrib, kakanya lawan jua Misnah ka kampung subalah hagan manuntii Guru Mahmud. Tapi hanyar sampai parbatasan kampung nang tanda batasnya titian gantung sapanjang 20 dapa ngintu, buhannya dijagai ulih sasaurang nang bajalan tumatan jajauhan. Awaknya ganal lawan cara bajalannya aneh. Karna wadah jambatannya ngintu kadap, jadi kada kalihatan jalas siapa nang bajalan di jajauhan manuju ka anu buhannya nang hanyar haja babarapa dapa bajalan di titian. Langsung takipik banar sakalian takutan. Buhannya maliat hambayang ngintu sudah parak lawan buhannya. Hantu sandah mahambayang Galuh ngintu maminta ampun lawan Anang. Samantara Misnah lawan kakanya Anang taduduk lamah imbah malihat hantu ngintu. Muntungnya basumpalan cangcut nang masih badarah. Aku sudah maampuni maapi ikam, Galuh. Napa haja nang ikam parbuat lawan aku, aku sudah ikhlas lawan maapakan ikam, ucapi Anang nang satangah sadar ngintu matan pirunduk. Imbah mandangar ucapan lakinya ngintu, hantu ngintu manangis lawan bagimitan bahilang. Alhamdulillah, ucap kakanya si Anang bapuat handak badiri. Lantuhutnya masih asa lamah. Malam itu jua buhannya manarusakan parjalanan ka rumah Guru Mahmud. Imbah sampai di sana lawan mangisahakan samunyaannya, Guru Mahmud imbah tu maunjuki banyu nang sudah ditawar-tawir ngintu ka anu si Anang sagan diminum. Imbah babarapa tagukan manginum, kada lawas Anang tamuak mangaluarakan sasuatu nang suah tamakannya. Anang jua diunjuki banyu di dalam botol, hagan kaina dikubuyakan ka kuburan aruah Galuh. Isukan harinya, warga lawan Anang bajurut tulakan ka kuburan Galuh. Di sana Anang manangis maminta maaf lawan Galuh. Batarus mangubuyakan banyu pambarian Guru Mahmud di pakuburan Galuh ngintu. Supaya batambah yakin, hantu sandah ngintu kada lagi pacangan manakutani kampung kita pulang, labih baik tunggul nisan ngini kita paling haja, jar salah saikung buhan warga. Warga nang lainnya mahiihakan usulan ngintu. Jadi hari itu pakuburan Galuh tunggul nisannya dibalik. Bahkan ujar kisah sampai wayahini.